Wadidaw, lihat teman-teman, di sini banyak mainan berlumpur warna-warni. Wow, berwarna biru, warna hijau, berwarna merah, warna kuning, dan berwarna ungu teman-teman. Ayo kita kumpulkan mainan berlumpur warna-warni ini teman-teman. Wow, berwarna hijau, glock pistol sepertinya. Berwarna ungu, wow, pesawat sepertinya. Berwarna merah, wow. Warna kuning, wow. Berwarna biru, keren sih. Wow, yang ini besar sekali teman-teman. Berlumpur berwarna biru, hewan apa ya? Berwarna ungu, shotgun sepertinya. Kita kumpulkan juga teman-teman. Wah, berwarna merah, gokil sih. Warna hijau, wah, berwarna ungu. Wadidaw, yang ini besar sekali teman-teman. Berlumpur berwarna ungu, menyala abangku. Berwarna biru, widih, mainan karakter. Warna kuning, berwarna hijau, biru lagi. Wah, berwarna kuning, bus sepertinya. Merah lagi. Sepertinya ini yang terakhir teman-teman. Berlumpur berwarna hijau. Mainan berlumpur warna-warninya sudah terkumpul semua teman-teman. Saatnya kita cari air. Ini air bersihnya teman-teman. Ayo kita bersihkan mainan berlumpur warna-warninya teman-teman. Wow, berlumpur berwarna kuning. Kita bersihkan. Keluarlah AK-47. Keren sih. Lanjut lagi teman-teman. Widih, berwarna merah. Wow, AWM. Let me tell you though, everything they say is making me a slave. Walking on the grave. Gokil sih. Widih, yang ini berlumpur berwarna hijau. Widih, Nerf gun. Nice. Wah. Airsoft gun. Mantap. Wah, yang ungu ini apa ya? Kita bersihkan juga teman-teman. Wehe, shotgun. Keren sih. Widih, berwarna biru. Sepertinya mainan karakter teman-teman. Kita bersihkan. Wehe, Hellboy. Nice guy, eh? Menyala abangku. Lanjut lagi. Widih, berlumpur berwarna merah. Wadidaw, pistol cowboy. Nice. Wadidaw, yang ini besar sekali teman-teman. Berlumpur berwarna ungu. Kita bersihkan juga. Sangat kotor berlumpur. Keluarlah AR-15 rifle. Jadi bersih teman-teman. Lanjut lagi. Widih, berlumpur berwarna hijau.
Wehe, laser gun. Gokil sih. Wah, yang ini berlumpur berwarna biru. Hewan apa ya? Wehe, pterodaktil. Gokil sih. Widih, berwarna merah. Kita bersihkan juga. Wow, MP4. So cool. Wow, berwarna kuning. Bus sepertinya. Wadidaw, bus telolet. Menyala abangku. Lanjut lagi. Widih, berlumpur berwarna ungu. Pesawat terbang. Nice. Wah. Wadidaw, pistol Glock. Keren sih. Widih, hewan sepertinya berlumpur berwarna kuning. Wehe, King Kong. Jadi bersih teman-teman. Lanjut lagi. Widih, apa ini ya? Granat. Wah, pesawat sepertinya. Pesawat tempur. Menyala abangku. Lanjut lagi teman-teman. Berlumpur berwarna ungu. Widih, widih, truk tambang. Nice. Mainan berlumpurnya sudah bersih semua teman-teman. Sampai ketemu di video selanjutnya.